E bonjorn a tots. Auei nos vam parlar dau monde fier. E quò tomba bien perque m'ai vist qu'i n'i a de mai en mai un pauc pertot. Mas chas nos en Lemosin, quand quauqu'un ei fier, nos vam dire quò ei fier coma un peta-raba. Un peta-raba qu'èra l'amusament fach en daus checòus per los pitits per envoiar volar daus bocins de raba. Mas òm pòt tanben estre fier coma un grapaud sur un cassòu. N'am bien l'imatge aquí. E quand quauqu'un ei fier, chas nos, òm se creu. Òm pòt se creure coma un pet sur un abit roge, òm pòt se creure coma un pet sur una rauba d'evesque, o un pauc mens coratjós coma un pet dins una rèja de cul, mas òm se creu totjorn coma un pet, coma un pet sur quauqua ren. E veiquí per lo monde fier. D'alhors, quand quauqu'un ei tròp fier, òm vai dire de se quò n'a pas de chat que son cul ei bochat. Veiquí. Anem, a un de quilhs jorns.